tardes, papay. Buenas tardes, waway. Imaynalla allillanchu kashanki? Ima lutiki? Noqapa sutiyqa Wilber Qorimanya Quispe kani noqa. Maypi tiyaki? Noqaqa tiyakuni kay Ocongate llaqtanchispi Andamayo comunidadpi kay Quispicanchi Cusco Perú suyu llaqtamanta kani. Cuentochata. Cuentochatachu willayusayki? Ajá. Ima cuentochata munanki? Larana quchamata. Singrina quchamanta? Ajá. Ya waway, kunan willayusayki cuentochata, ya? Ya. Haqay unay timpukunapiñas waway, haqay Singrina quchaqa kasqa karan, munay llaqtas kasqa karan waway. Chay llaqtaqa manchakuypaqsi, liperunaq antojapananpaqsi kasqa karan, munay llaqta punis kasqa karan. Chaypiqa kasqa inina wasipis munaysi qurimanta broncemanta ruwasqa, punkunkunapipis sayarachashan soldadokuna, hinallataq sacristankunapis askha kasqa waway. Chaymantapis chay quchapiqa, o sea chay llaqtapiqa kasqa karan munay 12 apostolnintinsi Cristopis cenata ujayushanku, chaykuna qurimanta qullqimanta ruwasqa kasqa karan. Hinaspas chay llaqtapiqa hatun llaqtasa kasqa karan waway. Chay llaqtaqa kasqa karan kay Cusco llaqta chaypiqa kasqa karan. Chay Cusco llaqta hatun sea kasqa karan chay llaqtaqa. Hinaspas chay llaqtapiqa rikuq p'unchaw casamiento kayushasqa, casarakuq kayushasqa, chaypiqa tusuyushasqakus karan munaytas tusuyushanku, bunrucha bunrun, bunrucha bunrun, tusuysi kayushan, fiestas kayushan. Chaypiqa riki tusuyushanku, yarishankichu waway? Manchu puñushanki? Mana. Ya, ya. Hinas riki tusuyushanku chaypiqa bunrucha bunrun, dale que dale, eso cha eso, salucha salu nispas machayushanku. Chay tiempoqa manas kasqachu cervezapis imapis. Daliyushanku riki alcoholtas t'uqaychishanku, alcoholtas machayushanku, salu salu. Chayqayta runakunaqa wakinsi machasqa loqueakushan, wakinsi nishan riki noqa kani allin qullqiyuq, iskay botella completo kani noqa, kani cuartachachu imata cargo pasado kani, wakintaqsi riki noqaqa wakchalla kakuni, mana imaypis kanchu, khuyayta purikuni, imaymanas pasayushan chay llaqtapi casamientopi runakuna, wakintaqsi tusuyushanku p'asnamaqtakuna. Chayqaytas puskafirullupis kanman hinaraqsi muyuyushanku, tusuyushanku, wakintaqsi mikhuyushanku, aqhata ujayushanku, alcoholta ujayushanku, hinasya kasarakuq tiyashan chayllamansi kaq haykuyushanku, colayukushanku, tusuyushanku, jirruqta sumaqtas kasarakuqtapis umanmanta watayunku puka cintawan, hinaspas tusuyushanku qachun urpitas tariyukuni, aqnata takiyuspas waway. Munaytas tusuyushanku, fiestas kayushan chay llaqtapiqa, ñas tusi wasapayñas kamushan, intipis uraymantañas k'ancharampun, chaymanta musicokunapis tocayushansi ñawpa tiempo kaskaran chay orquesta tocaranku riki, chay chakichanwansi musicopis chiqata tusuyushan, chakichanwan sariyushan bombocha bombón, bombocha bombón, bombo tocananpaq. Waway ñawpa tiempoqa chakiwanya bombota tocasqaku karan, mana kunan tiempo hinachu. Chaymanta riki violín tocaqpis tocayushan chiqaqtas kunkanraqsi riki qhipaman q'ipiykushan kuchuyushansi violinta, chayqaytas fiesta kayushan chaypiqa, hinaspa riki aqnapi tusuyushaqtinku huk caballero chayaramusqa karan huk machulacha, machucha kasqa karan yasta thanta p'achachayuq, mana sutallayoq, q'ala chakichalla, mana q'ipiyuq machucha kasqa, mana millakuypaqsi machucha kasqa, manchakuypaq más o menos millay quñanpis hatun ankikamaraqsi warkurakamusqa pavopa quñan hinaraq. Chayqa riki aqna millaypaqsi machula, millay asnarishaqsi qhilli machulasa. Chaysi riki runakunaqa pitaq haqay machuri, imamantaq haqay machuri hamuran, maymantataq viejo hamun, casamientotaqa millachinqachu riki, novio imañinqan kunan novio, noviota imananqan, noviocha kunan millakunqa riki nispasa runakunaqa noviota respetashanku. Imananqan kunan novio, noviotacha riki p'inqayman churanqa, sunqunraqchu novioqa muyurunqa nispa runakuna nishanku. Chayqa imananqataqri nispa machuchaqa chayamunsi novioqa ladunmansi asiyun, ladunmansi paña ladunman machulachaqa tiyayun. Chaysi riki imata ruwayta atishankuchu, hinaspa huk señora huk mamita kasqa, chay mamitaqa riki asuyaramun machulachataqa maymantataq hamunkiri nispas quñanta pulliranwan ap'irus pichayurus quñanta limpuychata machuchaqtaqa. Hinaspas riki machulachaqa nin, Yaw mamitay, mama, aman kay llaqtapi kankichu, kunanpacha pasapuy, phaway, kunanpacha purirapuy, amapuni kaypi kankichu, kay llaqtatan kunan imachá pasarunqa hayk'achá, manan kay llaqta kanqachu kunan, amapunin qhawarikamunkichu, ama qhawarikuspallan mamitay ripunki, chinkayarapunki, chaymantaña qhawarikunki, pero ama haqay loma wasapanaykama qhawarikamunkichu, ahinatasa nisqa chay machuchaqa. Yaqa. Hinaspa riki mamitaqa chiqata afantas pasanpun chaymantas tusuyushankusa fiestaqa tusuyushanku kaqllasa chaypiqa k'uchuyukushanku chayllamansi riki hukllata bum nispas nimun riki llaqtata hinaspa qhawarirakamusqa mamita manasa riki por casualidad manasa mana qhawarikamuyta munanchu pero manasa munashanpas qhawarikamuyta pero por casualidad pay rikuyritapuni munan riki hinaspa qhawarirakamusqa hinaspa chayllamansi riki llaqtata unu millp'ayarapusasqa waway unu hunt'ayarapusasqa llaqtaman hinaspa riki mana kapunchu chayqa chay señoraqa kasqanpi rumiman tukurapusqa hisp'akuq tumpallasaqa qhawarirakamusqa chayqa chaysi kunanqa chay Rumi kashan, hatun rumi sayashan, uranmantataqsi puju lluqsishan kunanqa chayqa chay hisp'ashaspasaqa qhawarirakamosqa. Y hinallataqsiyá kay machulachaqa kasqa karan taytacha, Diossi kasqa karan nispan ninku. Hinallataq kay Singrina quchapiqa kanmansi karan Cusco llaqta. Riki chaypi hatun Cusco llaqta kanman karan, mana kunan hinachu Cuscoqa kanan karan waq ladopi, hi Ocongate chay Singrina quchapi Cusco llaqta kanan kasqa karan waway. Chayllan chay cuentocha waway. Añay. Añay waway, tupananchiskamaña.